Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Laquindanum and family, Constantine and Blesa Pimuar and family, JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Laquindanum and family, Jelo and Venice Laquindanum, Yoli Tayag and family, Conrado and Eupresina Mariano, Elisa Mariano, Lisa Lynn and Gelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Tony Mendoza, Anika May John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Hasmin Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedy Macalino, Ansley and Lea Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Patty Madoli Manlutak, Joy and Chi Carrion, Consolacion David, Carl Jean Mangera, Jose and Asuncion Angeles, Dexter and Jinky Carlos, Johns, Jos and Angela Hoya, Jose and Presi Bañez, Ryan and Mark Inco, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica de Leon, Dan Randolph, Francia, Mr. and Mrs. Eddie Bernal and family, Mary Ann de los Santos, Manlutak Medina and Polintan family, Emerito and Zenaida David, Shane and Kevin Manabat, Emerson and Kane May David, Erica Summer David, Sion and Marco Manabat, Ervin Res, Ariel Ocampo, Cristino Ocampo, Dembert Pinlac, Perdi Lusung, birthday Roel Bautista, R. Jane Makabayan, Miriam Paule. Kayadwanan Tess Calma and family, Teddy Edelrina Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervin Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Nel Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Vivian Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie Charmaine, Ronnie Lorraine Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Joshua Angeles, Chi and Jay Carreon, Niña Gonzalez, Alicia Kayanan, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Mañalac, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Drake Tyler Domingo, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Jeffrey and Jonan Reyes, Chloe Angeline Coa, Evangeline Dimatulac, Kapaldanan, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedy Macalino, Ellery Claire Malit, Rosita Malit, Josie Inco, Ferdy Justimbante, Bernie Saplala, Didi Abaya, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Girly Ruth Serrano, Felisa Serrano, Ireneo Canlas, Consolacion David, Irene Manlutak, John Amiel Cervantes, Alma Pineda, Erwin Sumbillo, Virgilio David, Siriaca Agracioco, Maria Luisa Mirafelix, Kaladua, Caleb Lorenzo, Nicolas Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco Marvin, Jose Boy Ginto, Edilberto Gosioco, Jose Salvadora, Juan Severa, Roberto Wang, Lorenza Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila Aurora, Castor Maribel, Elpidio Agapita, Maria Luisa Ricardo Senior, Fortunato Tomas Eustaquio, Felicitas Roque, Leonardo Malutak, Benedicto Arsenio Epifanio, Maria Inco, Albert Torres, Arsenio Maria Cruz, Dolores Castro, Felix Virginia Cuenco, Ricardo Edward Bernardo Roberto Agustin Diosdado, Melanio Elena Aurea, Corazon Lucila Nestor, Ernesto Alejandro, Charita Perfecto Mangino, Alebander, Belen Silverio Romeo. Jerome Manlutak, Maria Julian Gomez, Simeon Lauriana Pelino Salome, Jose Tungol Senior, Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Simeon Maria Godofredo Getulio Lucina, Eduardo Calma Senior, Albina Benjamin Consolacion, Reynaldo Santiago, Rosalin Melvin, Gregoria Eli Honorio Marcela, George Rodolfo Jose Ramier, Maxima Jose Fortunata Lopez, Jose Maria Gasa, Jesus Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia David, Isidro Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Amparo Felicidad, Melanio Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio Florentina, Loreta Pedro, Cecilia Julio, Julia, Medalia Hamilcar, Renato Rosario, Flora Melchor, Leonila, Constancia Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana Roberto, Mirihilda Lebrada, Rodencio, Reynaldo Nenita, George Torres, Antonio Victor Guillermo, Beatriz Magdaleno, Severino Andres, Clara Jesus Tayag, Pablo Giao, Judia Uy, Carlos Niña Carlos, Honorata Pedro, Jose Eugenia, Cecilia Bernardo, Benita Pacifico, Jerry Alice, Alfredo Senior, Teresita Ruben, Elena Reynaldo Saturnino, Sial Gosum, Rosalinda Serapin Ibarra, Victoria Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Nicolas Rapi, Feliciano Senior and Junior, Modesta Erlinda, Luis Corazon, Emmanuel Rodolfo, Ramon Felicidad Santos, Juana Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Carlos, Simeon Maria Jennifer, Randy Charlie, Fernando Francisco, Ignacio Jomer Carlos, Godofredo Tayag, Getulio Lucina, Eduardo Calma Senior, Caleb Lorenzo, Nicolas Iluminada Corazon, Presi Gliceria, Andrea Francisco Marvin, Conrado Maglalang, Carolina Santiago, Edna Garcia, Milagros Coronel, Catherine Dizon, Maximo Petronila, Manuel, John Hill, Antonio Roberto, Honorio Domingo, Jose Aurora Nuki, Emerenciana Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz Reino, Ray Ronnie, Vidang Simona Corazon, Osang Hens, Joan Otto, Brandel Henrad Gotenbos, Claudia Mariano, Escolastica Inco, Jesus Emerenciana Torres, Miguel Maria Sicat, Jose Apolonia Inco, Among Damaso Inco, Juliana Corazon Sicat, Philip Vincent, Marciano Macario, Felipe Paulina Elpleda, Marcel Gasa, Jose Beatriz Ocampo, Veronica Cruz, Consolacion Manaluz, Jesus Soriano, John F. Rodriguez, Raul Mañalac, Celina Paras, Lorenzo Prangtosa, Arsenia Danilo Robillos, Jose Josefina Gasa, Jesus Euquia Rivera, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Rosalina Elena Pedrino, Frank Ripsam, Abelino Soriano Diwa, Victor Kayanan, Belen Canlas, Roland Sibug, Silveria Parico, Carlito Maguera, Alberto Rosario Enrico Ocampo, Benjamin Sapnu, Michelle Kayanan, Maria Tayag, Vicenta Ocampo, Joseph Angeles, Norma Rose, Luz Teodora Miguel, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Pakatipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kaniting kapat nang Domingo ning Kuaresma, ausan taya iti antimong Laetare Sunday, o ing Domingo na ning Tula. At king kekatamung ebanghelyu ngeni, damdaman taya ing metung karing pekasikat a kuwentu na ning Ginu tamung Jesucristo. It is the story of the prodigal son. Ing anak a migwaldas king pibandian nang tatang na. At karing penandit a akakalingwan tamu na atin metung a tatang a makasadyang kumaul at tanggap pasibayu kekatamu. King ating metung a tatang ing manenaya king pamagbalik tamu. King ating metung a tatang ing manenaya king mismung pibale-bale tamu. Anyawaran tamu king mitmung kababan lub ing lunus at kapatawaran na ning Dios. Itamu ngan, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, king pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sanang parati angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan na ning amanu mu tingka mu ing makapagmulala nang pangasut keka ning ketawan. Ipagkalub mu sana king ing banal a kapulungan mung Kristiano, kambe ning matatangal nang debosyun at ning mabie kasalpantayanan, pamalagwan na nang misadsad karing daratang nang kapagmasusyan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Josue. Ing Ginu nganang magsalita kang Josue, king aldo iti, leko ku kekayu ing kamuran ning Ehipto. Ding Israelita, migkampu la karin Galgala, at karin pigmasusyan da ing Paskua, keta king kapatagan ning Jerico, kanitang sisilim ning ka-14 nang aldo ning bulan. Kanita mu rin kabud aldo kabukasan ning Paskua, atakman dang kamumulan ing pupul ning labuad a ita, ing tinape a alang lebadura, at ing mais a dinerang. Manibat king aldo ita, aldo ning kamumulan dang pamamangan king pupul ning labuad a ita, ing mayna tinuk nang mananabu. At uling ala nang akakwang mana, ing Israelita, mengabiayan la manibat king banuang ita, king bubunga ning gabun ning Canaan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Subukan yu at akit yu, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya. Ikanta taya pu. Subukan yu at akit yu, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya. Subukan yu at akit yu, ing Ginu mayap ya, ing Ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo king kapulungan karing Corinto. Nung ing ninuman makayagum ya kang Kristo, metung yang bayung lelangan. Ing laun nang pangatau linipas na, at bayu ne ing atyu ngeni keti. Iti ngan sabla depat na ning Dios king kapamilatan nang Kristo. Gewa na kung metung nang kakaluguran, akung sadya nang kasalang, at penibala na kekami ing gawan mi la, at gawan mi la namang kakaluguran na ring aliwang tau king aliwang pangasabi. Ing Dios birian neng sinut king keyang sarili ing meto yatu king kapamilatan nang Kristo. E na na la gaganakan ding kasalanan da ring tau, at kekami na peniwala ing pangabalitanan da ring tau tungkul king pangagusut da king Dios. Inya ati kami keti bilang pekakatawan nang Kristo. Anti na mong ing Dios mismu ya ing mamaus kekayu king kapamilatan mi. At ing kaayusan a ipanasbuk mi kekayu king lagyu nang Kristo, anti ya keni. Sumut na kayu king Dios. I Kristo ala yang gewang pamikasala, dapot ing Dios alang-alang kekatamu, birian nang mirikan king kekatamung pangamakasalanan. Ban keta, king pangayagum tamu kaya, miritkan tamu king pamangakatuliran ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Kapurian keka, Ginung Jesus. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ding talapanyingil buis ampon makasalanan, pawalangan pasilapit kaya ban makiramdam king tuturu na. Ding Pariseo ampon ding eskriba, migmula lang mibubulungan ingil kaniti. Ing taung yan, ngara, tatanggapan no ring makasalanan at makisulu ya pa karela. Inya selita ne karela iting talimhaga. Atin metung a taung makiaduang anak a lalaki. Ing bunsu kareti ngana kang tata na, "Tatang ko, ibie mu na kanaku ing dake ku king kekang pibandian." Inya ing tata piparti no king pibandian na ring adua nang anak. Mapilan mung aldo kaybat na nita ing bunsu pisali na ing dake na king pibandian, at meko yang daralan na la ding kualta na. Minta ya king metung a marayung bansa at karin no linaso ring kualta na king salaulang pamibiebie. Inyang agisan na nang ginastus ing kayatinan na, kanita naman mikalawi king bansang a ita. Tutu nang penamdaman ing alang gastusan. Inya linub yang mekipagobra king metung karing memalen karin. Tinggap ne niti at pepapunta ne king keyang marangle para magpastul karing keyang sese babi. Agyang kareta mu mang bungang tanaman a papakan da karing babi, buri nang uluan itang danup na. Dapot alang mebisang munye kaya nanuman. Kanita ya mekapiisip-isip king sarili na at ngana, "Pilan la ring upahan nang ipus tata ku, at makapangan lang labis-labis ketang kailangan da. Dapot aku, ati ku keni mamamate ku king danup. Mayap pa ing muli na ku at sabian ku kang tatang ku, 'Tatang, mikasala ku pu king Dios ampo keka. E na ku pu matampang matungge anak mu. Ituring mu na ku mung metung karing ipus a upahan mu.'" Inya makanyan yang meko king lugal a ita at minuli ya kang tata na. Marayu ya pang bagya keta karela, abatyawan na neng daratang tata na. Melunus yang e mu nanu ing tata. Pupulayi yang sinalubung kaya at kinaul ne't penuma ing anak na. "Tatang," ngana ning anak, "mikasala ku pu king Dios ampo keka. E na ku pu matampang matungge anak mu." Dapot ing tata pengulait no ring ipus na. "Mamalagwa kayu," ngana. Kuanan ye ing pekamasanting a baru at piblasan ye. Pasuluran yeng singsing, pasuluran yeng sandalyas. Dakpan ye ing pataban tamung biserung baka at paten ye. Magpiesta tamung karagulan. Uling ing anak kung ini mete ne dapot ngeni mebie yang pasibayu. Mebating ya dapot ngeni meyakit yang pasibayu. At migmula la ping migsaya. Ngeni ing anak a pangane atyu kanita king marangle, at inyang payuli ne at malapit ne keta karela, dimdam nang ating tigtigan at terakan. Inaus ne ing metung karing ipus at kitang na kaya nung nanu ing mapapalyari. "Ing kapatad yu pu dinatang ne," nganang mekibat ning ipus. "At i tata yu pu pepakatat ne ing biserung bakang pataban tamu. Uling ing kapatad yu ikua nang mekapagbalik mabie at alang sakit." Mimua ya kanita ing pangane at e ya bisang malaus king bale. Linwal ya ing tata at inaru ne. Dapot nganang mekibat kang tata na, "Pilan da na ko pung banuang susuyuan. Manusig ku king sablang kaburian yu. Misan man agyang metung mu mang biserung kambing e yu ku pu inang panganan, ban makipagsaya ku karing kanakung kakaluguran. Dapot para king anak yung yan, kaybat nang linaso ing kekong pibandian karing mangarok a babai, ngening minuli ya pete ye pa ing biserung bakang pataban tamu." Ing tata ngana, "Anak ko, ika ing parati kung keyutus, at ing sablang atyu kanaku bandi mu. Dapot karampatan a bina ing magpiesta tamu't magsaya. Uling ing kapatad mung ini mete ya at ngeni mebie yang pasibayu. Mebating ya, dapot ngeni meyakit yang pasibayu." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a sisilim kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Mayap pu. Ninu pu kekayu ding pangane keni? Pangane. Okay. Ninu naman pu kekayu deng bunsu? O? Ninu pu kekayu ding libutad? Middle child. O, deta pung aliwa, nukarin ko banda? Atin pung metung a psychologist, ing lagyu na Karen Horney. At i Karen Horney, atin yang ausan The Theory of Birth Position. Agpang king psikologista ngeni, ing kanung pangane, maralas close ya kang tatang na. At ing pangane, larawan ne ning metung a pamuntuk. Anya pin authoritarian la ding pangane. Bossy la. Because they will replace in the future the place of the father, the head of the family. Anya pin, pansinan yu pu ring pangane, ila maralas ding panabilinan dang, o, lalawen mu ring wali mu ne. E mu papabren ne. At ding pangane maralas ila ding tutuki da, ding pengari karing obrang mabayat. At kaybat kanu, agpang kang Karen Horney, ing kanung bunsu, madalas spoiled brat ya. Uling close ya kang ma na, mangapanusigan ya kareting bage anyawaran ampo pang buri na. Uling ing bunsu, ing e gana-ganang manyaman kaya. Uling mengayari no reng kapatad na, ing e gana-ganang manyaman, siguradung takman na ning bunsu. Anya pin, pero, ing bunsu kanu iya ing palaging maralas dang utusan. At iya ing makinabang karing malan a akalatyan. Ing middle child, ding libutad, ila pu kanu ding pekamakalunus dili. Bakit? Uling maralas ala lang kakampi. Ding middle child, there are two extremes a pwedeng malyari kareting middle child. Ing mumunang extreme, ding middle child kanu, ila ring peka-responsable, peka-independent. Ding middle child, uling patunayan da ing sarili da, they are actually doing better. Uling buri dang patunayan ampong akwa ing atensyon da ring ima ampong tatang, ing e gana-ganang masanting a bage, gagawan da. Anya maralas ila ing ating masanting a bie, at ila maralas ding ating pangarap ampong direksyon. Ing kaduang extreme na ning middle child, uling magselus ya kareting pangane ampong bunsu, maralas ila ding basagulero. Ila ding magwaldas. Ding middle child maralas, ila ding magrebelde. O reta pu kanu ding aduang extremes king middle child. Ikayu pu, nanu kayu? The panganay, the bunso, or the middle child? King kekatamung ebanghelyo ngeni, dimdam taya ing metung karing pekasikat a kuwentu na ning kekatamung kasalpantayanan, the prodigal son. At ing kuwentung ayni, there are two perspectives perhaps that we can consider. Ating aduang panlalawe na pwede tamung pigunaman. Ing mumunang panlalawe atyu ya ketang estadu na nitang anak a migwaldas, ampo pa ketang tatang. It is the very common perspective. Ing sasabian da, agpang karing talasulat ampong mialiwang theologians, i kanung tatang yapin ya ing Dios. At itang anak a migwaldas a minyira at memisali karing pibandian nang tatang na maralas itamu kanu deta. At itamu kanung anak anting lalarawan na nitang tatang king ebanghelyo maralas, nu ya man anti karagul ing kamarinayan a milyari king anak mu, nu man anti karakal ing pamakisalang depatan mu, nu man anti kalalam ing sugat na ning pamilya pauli mu, istung minuli ka, siguradung tanggapan na ka. Ating metung a Dios a kumaul pa murin keka. Ating metung a Dios a maniblas keka. Ating metung a Dios a misuluran malan para keka. Ating metung a Dios a makasadyang tanggap pa murin king kekang pamagbalik. Ating metung a Dios a alang patan at lugud keka. O ita pu kanu, itang mumunang panlalawe a maralas gagamitan tamu. The Father is God. And the younger, the nagwaldas, itamung sisimba. Anya pin saktu yang saktu king panaun na ning Kuaresma. The invitation is to come back once again. Migbalik ya at ating Dios a makasadyang tanggap king pamagbalik na. Ing kaduang panlalawe king kuwentu, yapin ya itang ketang pangane a maralas makakalingwan at e tamu apapansinan. Ing perspective na nitang pangane. Migtampu ya uling kaybat nang migsakripisyu, migpakakayap, memintu kang tata na, anyang minuli ya ing anak nang minyira, o ing kapatad nang minyira, biglang menaliwa ing pamananggap nang tatang na. Sometimes we are like that. E wari? Ikayu pung breadwinner. Ikayung sablang balamu e ko mapapansin. E wari, maralas makanyan tamu. Atin ku pung kaluguran, ka-chat ke. Minsan, nganang migsalita kanaku, "Among, ot makanyan ya pu ima ku? Magtampu ku pu kang ima ku. Uling parati na mung iwali ku, iwali ku, iwali ku. Ot balamu akakalingwan na ku. Atin ku pung gagawan uling datang na ing pekaimportanteng okasyun king bie ku. Pantunan ko ring dokumento king preparasyun. Anyang kutang ko kang ima ku, ing pakibat na kanaku, 'Te mu lawen ken. Atsu la ken, potang buri mu akakit mu la. Potang buri mu e ka man pasaup, sagli makapamaralan ka. Pero potang iwali ku, e no pa man kukutang, makayadya na la, makapanabilin na. Kaybat ima ku, e na ku man kutnan nung nanu ing buri kung ulam. Pero iwali ku, potang munta ku mall, mag-SM ku, mag-chat ya kanaku ima ku bayu ku muli, ing sabian na, e me kakalingwan sasaling pasalubung iwali mu. Pero yaku potang mako la, itang tagan ya mung bibie na kanaku. Ima ku potang magobra ku, e na man plantsa ning kanakung imalan. E na ku man pagsadyang bakal. Pero iwali ku ing e gana-gana aregladu. Balamu, e ku naman anak kaya." Kaybat ngakung mekibat kening kaluguran kung ayni, "Balu mu, siguru ot makanyan ya keka i mama mu, simple mu. Uling balu na responsable ka. Balu na agyu mung talakad king bitis mu agyang alalu. Balu na maukul ka. Balu na mapamaralan ka. Balu na at pagtiwala na ka na agyang alalu king sipung mu maging masanting ing pulayi na ning bie mu. E ka magwaldas na agyang alalu, agyu mung manatili king ustung direksyun a pupuntalan mu." When you feel unappreciated, when you think that your efforts are being wasted, and when you are not being complimented from all the sacrifices you have done, do not be jealous. You are not neglected. You are simply trusted because you are independent. At oyta ing mumunang paganaka na kekatamu ning ebanghelyung ayni. You are not neglected. You are simply trusted because you are independent. independent. Na agyang alalu pagkatiwalan da ka, uling agyu mu mapamaralan ka. Ing kadwa, karing pengari, nung buri yeng akit nung makananu ya itsura ing lugud na ning Dios, you have to experience the love of the father and of the mother. Ing lugud na ning metung a ima. Ikayu pung pengaring atyu ngeni keni, ninu pu ing mas didinan yung atensyun? Ninu ing mas didinan yung focus? Ninu ing mas pigaganakan yu karing anak yu? E wari itang anak yung pane masakit? Itang anak yung medyu mesira bie? Itang anak yung e meging masanting kabilyan? Itang anak mung medyu mipariwara? Ila ring maralas pigaganakan tamu. At ila maralas karela makatuntun ing atensyun tamu. Anya pin nung ing metung mung anak maka-abroad ya at kaybat migbalik bayan ya, ing tambing mung sabian kaya, "E me dinan pera i wali mu? Makalunus ya rugu, ala yang obra. E me abutanan i koya mu, nikwa ne ning asawa na. Atlu la ring anak a babanten ampong papagaral na. Tuki me pa i wali mu. Malay mu magbayu ya. E kami gaganaka, miras mu rin ing aldo." Salese ya. At kaybat bigla nang sabian kanita nitang anyawaran, "Mako, pabren me, pasukul me pin man ba yang magtanda. Binye ta na ngan ing e gana-gana, karakal sakripisyung binye tamu. Pero ala yang tatandanan, uling pane meng panusikan, anya makanyan ya. Matapang ya, uling balu na tanggapan at tanggapan me pa mu rin." And as a mother, you will never abandon your child, your children. And as a father, you will never leave your son and daughter. E wari? At ing lugud a papakit yu kareting anak a pakamalan yu, masalese bie ampong ali, pante-pante mu. Agyang neng kai sabian da ring aliwa mung anak, "A, mas paboritu neng maku yan. A, mas idol neng maku yan. A, mas pabura neng maku yan, ampo i tatang ku yan." Uling mas buri de. That is what they see from the act of showing your love. Itang papakit mung aktu na ning lugud, makanita deng akakit favorite me. Pero nung kutnan da kayu anting pengari, e wari e naman makanita? Ing panlalawe yu karing anak yu, pante-pante. Alang nigit. Matsura ya man ampong masanting kabilyan, para-parehu yu lang kaluguran. At oyni ing kaduang paganaka kekatamu. God's love is not an affair. It is endless, pure, and full of care. God's love is not an affair. It is endless, pure, and full of care. And to understand that kind of love, you need to experience the love of your mother and of your father, your parents. Nung apansinan yu, ngening Dominggung ayni, ing susulud ku kule yang rosas. Ing aus tamu king Dominggung ayni, Laetare Sunday. Ing buri nang sabian, Dominggu na ning tula o Dominggu na ning pamagsaya. King panaun na ning Adbyento, anyang bayu tamu magsimbang bengi, kayari da lang sinindian detang aduang kule violet a kandila, ating metung a kule pink a sisindian tamu. Ing aus ta naman karin, Gaudete Sunday. Gaudete Sunday, the same meaning, Sunday of rejoicing, because the coming of the Messiah is about to come. Laetare Sunday is the Sunday of rejoicing simply because our salvation is at hand. Malapit na ing kekatamung kaligtasan. Common denominator nung deni ing kapagmasusyan da tula. Nanu ing tulang pwede tamung pagmasusyan ngening Dominggung ayni? Simple mu, ila pin detang aduang paganaka a sinabi ku kekayu nandin. That when you feel that you are unappreciated, when you think that your efforts are wasted, and your sacrifices are not being complimented, do not be jealous, because you are not neglected. You are just simply trusted because you are independent. And always remember that God's love is not unfair. It is endless, it is pure, and it is full of care. And I think that is the Laetare Sunday. Amen. Talakad tamu at ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak a bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linalam lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Abe-abe tayang pagdulapan ing Ginu. Ngening yampang tala reting kekatamung panigapu at magsantung tamu king maglapo nang pakalulu. Karing balang kayadwanan nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ding talasuyu ning banal a kapulungan, takman da ing kayapan ning Ginu, king pamanyuyu ra king balayan ning Dios, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ding mepiling pabinyag king Paskua ning pangasubling mebie, takman da ing kayapan ning Ginu kareting tauli nang paruminggu ning pamagsadya, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing presidente, ing kongresu, ampon ing hudikatura, takman da ing kayapan ning Ginu, potang magobra la para king kapayapan ampon katuliran, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ding pakakalulu ampon ding alang akarapat king bie, takman da ing kayapan ning Ginu king maganaka tamung obra ning pamanyaup ampong malasakit, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban itamung sasamba ngeni keti, takman tamu ing kayapan ning Ginu king pamaglakbe tamu papunta king banal a Paskua ning pangasubling mebie, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginung Dios, ing Anak mu tinaid na kami king dalan na ning pamakisut ampon pamikasundu. Mananu na sanang ding panalangin na ilapit da kami kaya kaniting Eukaristia. Ban kanita mitutula kami keya ngeni ampon mie kami kambe na king arapan mu, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, yayampang mi la king altar mu deting ain a magdalang alang anggang kapaldanan, at mapagkumbaba ming ipanalangin king deti mu rin, papalyarian mu lang ganap king kapanyamban mi keka, at mamunga lang kaligtasan para king meto yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man. O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Tinayid ne ing meto ketawan a kakapkap busal na ning karalumduman, at dela ne king sala na ning kasalpantayanan, king kapamilatan na ning pamikatawan nang tau. At detang mengabait a lipa na ning kasalanan a mana, pepalyarian na lang mangayampun anting anak mu, king kapamilatan na ning pangadilu ra king danum na ning pangaduang pangabait. Uli nita, ing banua ampon ing yatu misasanmetung lang midadalit bayung sunis, kabang sasamban da ka, at ikami naman ngeni kayagum ding sablang anghel ning banua, masaya kaming pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king kayang pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri. Pirasu ne ing tinape at dinwang ne iti karing keyang disipulus at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka ampon pinuri. Dinwang ne ing kalis karing keyang disipulus at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ning pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, i Pasiano ing Obispo Emerito mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at deting kekang anak a makisanmetung kaniting Eukaristia. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan na ning pangasubling mebie. King pakalulu mu idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu na ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu. Nio ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayaus tanggap keya king banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Amen. Para pu king Dominggung ayni at king tutuking Dominggu, mika-special collection tamu pu para king PPCRV, o ing Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Nanu ya pu ing PPCRV ayni? Ila pin deni ring kekatamung representative king daratang a election. Ila ing sumaup ban apapanatilian ing katahimikan, kaayusan, kapayapan na ning kekatamung election 2025 king daratang a May 12. At manyawad kami pung kasopan pinansyal kekayu, uling deting pondu ilang gamitan, ban kanita suportan la king transportation ampong pamangan da dening kekatamung PPCRV volunteers. Kadwa na pu nita, manaus kami naman detang bisang makiabe o mag-volunteer kaniting mesabing organisasyun. Ban kanita mas maging maayus ampong makabaldugan ing daratang a eleksyon. Nanu pu ing maging obra da? Mumuna, voter empowerment, education and assistance. Kadwa, poll watching. At katlu, yapin itang parallel count operation. Ninu ding pwedeng makiabe? Mumuna, ala ya dapat kamag-anak a kakandidatu king daratang a May 12, 2025 national and local midterm election. Kadwa, ala yang kandidatu a pangampanya o kaya metung a kandidatung e-endorso. Deta pung edad 16 a banua ampong 17 banua pwede lang lungub bilang junior PPCRV volunteer, at ing karelang maging obra yapin ing mamye assistance karetang botanting manintun karing karelang presintu. O kaya ila rin ing pwede ketang voters assistant desk. Deta naman pung edad 18 banua at patas, ila pin pwede lang makiabe ketang poll watcher, polling area manager, secretariat, roving team, at kareta pung ating saken a willing ipaparam ban kanita magamit la karing daratang a election, you are much welcome to share your vehicle pu king kekatamung parokya. Buri ke mu pung ipalino ing PPCRV o ing pisamban, e ya mag-endorsong kandidatu. Ing PPCRV susopan na katamu bang kanita migunam nung ninu ding pwede ampong karapat-dapat tamung iboto. Ulitan ke pu ita, e tamu pu mag-endorsong partikular a kandidatu. Kekayu pung sablang sasaup at alang sawang susuporta king kekatamung parokya, dakal a dakal a salamat pu king kekayung kasopan. Talakad tana pu. Manalangin tamu. O Dios, ika ing babie sala karing sablang taung mibabait keti king yatu. Pasalan mu la ngeni ring pusu mi king aslag ning grasya mu. Ba kaming misip parati karetang matampa at makaibie tula king dibinung kamalan mu, at aluguran da kang mipnung katapatan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. When you are unappreciated, do not be jealous, because you are not neglected. You are simply trusted, because you are independent. And always remember that God's love is not unfair. It is endless, pure, and full of care. Kekayu pung sablang tinagun at mekisanmetung kaniting misa, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.